Iphume ngephasika, ngizokudlalela brand new song, uzobe uqala ukuyizwa la endlini. Uhlala unganyakazi, ungasuki la ukhona. Mfundisi uZulu, nalizwi lenkosi elithi ngomile, amazwi asho uJesu, sibheke esiphambanweni namhlanje, amazwi awa asho uJesu uthi uJesu ngomile, ngomile, I am thirsty. Man of God, over to you. Haleluya, haleluya. Amen. Ngibingelela nonke ngegama lika Jesu Kristo. Umfundisi uZulu lo from the Light of the World International Church. Amen. Thank you for the opportunity to share the word of God. Sizozama nje ukuthi sibe multilingual ngoba vele siku Facebook. Sinabantu abasibukayo from all over South Africa. Even outside, even outside. Even outside of South Africa. Kunabangani bami wa on Facebook from Botswana. Oh yeah. Also from Nigeria. I'm hoping they are tuning in. So zama ukuba accommodate also Praise the Lord. in Pretoria, eTshwane, Bronkhorstspruit. There's people who are tuning in and listening right now. So we'll accommodate everyone, bazalwane. Praise the Lord. Let us share the word. Just John chapter 19, verse 28. The word of God reads. After this, Jesus, knowing that all was now finished, said to fulfillment of the scripture, "I am thirsty." Ngithanda nje ukuthi ngishare a bit about this, ukuthi lizwi leli lithi "I am thirsty." Hallelujah. Amen. Mhlambe let me just for now bring it to understanding ukuthi yini le thirsty, or what is this thirsty, or what does the word thirsty mean? Hallelujah. Now I need you to understand ukuthi a man is made up by living in the body. The man is the spirit, but he lives in the body. He is not the body, but he is the spirit and lives in the body. Now you need to understand that when God created men, he created them in his own image and he gave them dominion. He gave them dominion by taking his own image and putting it inside the flesh, which is the body. Hallelujah. Amen. And that's why when uNkulunkulu esemenzile uAdam, asefuna ukwenza uEve, akasaqali phansi aye kwawakho umuntu from the mud, ngoba already he had ceded off his dominion to the man. Therefore, ngoba uAdam wayelele, ingekho umuntu ozomnikeza permission ukuthi akhe uEve, kwafuneka angakhi phansi ngoba kwafuneka ipermission ukuthi akwazi ukudila nomhlaba. Wathatha from yena uEve, uAdam, out of him, ngoba he could not touch the earth ngoba umhlaba wawususidiwe. Hallelujah. Amen. So when the man is given power, he is given dominion, it is by the Spirit of God that is in him. Hallelujah. Amen. He lives in the flesh. Praise the Now, when you talk about thirst, i-thirst ne-hunger izinto ey'fanayo, ziyahambiselana nezinto. So I want you to understand ukuthi yonke into emhlabeni originates from a thirst or from a hunger. When you look at into yokutesta or to be thirsty, suke sikhuluma la ngokuthi khona into edingakalayo kodwa engasekho. Edinga umzimba but ayisekho. Hallelujah. When you hunger for something, it means ukuthi khona into edingakalayo but engasekho, edinga ukuthi uyiphinde uyibuyisele ibe khona emzimbeni. So thirst as well kusuke kusho ukuthi amanzi alawa ukuthi izinto zihambe kahle emzimbeni asuke engasekho when you thirst. It is a thing of saying there is a need that you need to fulfill. Lord. Therefore usuke uomiwe noma you are thirsty to fulfill a need. Hallelujah. So everything emhlabeni originates from a thirst or from a hunger. Yonke into, every good and evil thing ivezwa yilezi zinto lezi. It's either you are thirsty noma ulambile. Hallelujah. And everything is driven by these things. Come on. Now I need you to understand ukuthi hunger and thirst is also the originator and also the fueler of all things. Hallelujah. If ubuka namuhla abantu bahleli government ngoba umuntu either was thirsty or hungry to stand for the people. Hallelujah. Abanye abantu are in business because they either hungered or thirsted to fulfill certain needs that they could not fulfill ukuthi babe semsebenzini. Abanye bayasebenza because there was a hunger or thirst that they had to fulfill Hallelujah. to be able to provide ukuthi bayivale. Come on. Abantu abaningi bacontrolwa i-hunger and thirst ngoba nalo oyisigebengu ohamba ehlupha abantu, there is a hunger and thirst emushayo. Yonke Originates or is influenced by a hunger and Come on, thirst come at on, all. come on, yes. Ayikho into umuntu ayenzayo without a hunger or thirst which originates or fuels that hunger or thirst. Okay. Hallelujah. Amen. Nanamuhla abantu bagcwele emasontweni, abantu basindisiwe because there is a hunger and thirst that must be fulfilled. Praise the Lord, praise the There Lord. is nothing that is not influenced. There is nothing that is not fueled. There is nothing that does not originate from a hunger and thirst. Amen. So bengizothi kuwe namuhla bobheka ukuthi yini ekuphushayo ngoba that thing is being pushed by a hunger and thirst that you have not satisfied. Amen. Amen. Mawukuthi namuhla kunezinto ongayiqondi zenzakalayo, bo understand ukuthi labo bantu abayenza izinto lezo, they are being pushed by a hunger and thirst that they want to fulfill. Now ngiyathanda ukuthi ulizwi lizwi kaNkulunkulu kahle melikhuluma, ngoba namaphupho abantu abanawo, they are being pushed by a hunger and thirst. Now iBhayibheli lithi ku Proverbs, hopes deferred or hopes delayed, they make the heart sick. Hallelujah. In other words, njengamanzi noma ukudla makuthi kuyadelaya ukufika emzimbeni noma ungakutholanga, ungagula ngokuthi there is no sufficient water or there is no sufficient food in your body. So even in this nature, mekhona amaphupho akho noma izinto ekufuneke zenzeke zingayenzeki, when you don't fulfill that hunger and thirst, ungaze ufe ngoba lithi iBhayibheli, it makes the heart sick. Now I need you to understand something. Whatever you use to fulfill a hunger or thirst is able to become your master. Whatever that you quench your thirst or hunger with has the power to make you its slave. Namhlanje sinabantu abasemsebenzini bayigqila emsebenzini, they are slaves because of a hunger and thirst. Namhlanje sinamaphara who have become slaves because of the hunger of iwunga nama-hunger ama-drugs. Abanye have been slaves to alcohol because of a thirst. Yonke into that you quench your thirst or hunger with has the power to enslave you. Kunabantu namuhla abaneyimali but iy'nhliziyo zabo zimbi and ingathi abakaze bathole lutho noma bamazi uNkulunkulu. Inkinga, i-greediness nayo can be able to make you a slave. Namuhla we have ama-politicians angalazi ibandla, angamazi uNkulunkulu. Sinama-politicians angabazi abantu because they have been enslaved by their hunger and thirst that keeps them away from ukuseva abantu bakaNkulunkulu. So whatever is your hunger and thirst, you need to be careful ukuthi it does not enslave you. So it has the power ukuthi kubambe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hunger and thirst. Siyabona uEve kwiBhayibheli, uSathane, before I even ngifike lapho, uSathane exoshwe ezulwini, it was a hunger and thirst. He thought and created a hunger or thirst ukuthi mengaphakamisa isihlalo sami phezu kwaNkulunkulu. It was a thought of hunger or thirst to be higher than God. Wayesephuma lapho, bamlahla ezulwini. uEve naye, same thing. USathane wamtemptisha wathi ukuthi abe nehunger nethirst ukuthi ayibone efana noNkulunkulu. Wathatha ifruit wadla. Everything comes from a source of hunger and a thirst. uAbel ebulalwa uCain, kwacreatewa ihunger and thirst kuCain ukuthi afune ukuba ngcono ngobhuti wakhe. Waba nomono and therefore because of that jealousy wagcina bulala ubhuti wakhe. Nkosi yami. Same thing in the Bible as it continues. UMose ehamba nabantu baseGibhithe, there were many things ezenzeka. UMose wayithola naye edisobeya uNkulunkulu because of the hunger and thirst of the Israelites. Hallelujah. Hunger and thirst has the power to control people. Hunger and thirst has the power to enslave people. Watch your hunger and thirst because it is able ukuthi ikwenze uwenze izinto ongazazi. Whatever you quench your thirst with, whatever you quench your hunger with, that thing has the power to enslave you. Now, I need you to understand ukuthi in the Bible it speaks about Jesus. Lithi When he was about to fulfill a scripture, he then said, "I am thirsty." Mawubuka this thirst, ulapha esiphambanweni, and melapha esiphambanweni esho lamazwi, abanye abantu banga understand ukuthi kwenzakalani. But wayelapha esiphambanweni because his own righteousness, his own good standing with God was stripped off from him. Hey, hallelujah. Therefore he thirsted for that righteousness, ngoba uyamuzwa before this uyakhala ukuthi, "Eloi, Eloi, lama sabathani? Father, Father, why have you forsaken me?" And ubaba forsaken him because his righteousness was stripped away from him and the sin of man was upon him. Therefore, njengoba lisho iBhayibheli kuMatthew chapter 5 verse 6 and 7 lithi, "Those who hunger and thirst for righteousness shall be filled." Naye uJesu wakhuluma, wakhumbula lamazwi wawasho, wathi, "I am thirsty." Hallelujah. Lithi iBhayibheli this was to fulfill the scripture in the Psalms, Psalms la kuthiwa khona, "When I was thirsty, you gave me vinegar, sour wine." Indaba bazalwane bemnikeza the sour wine is because when he thirsted for the righteousness of God, the people in the flesh did not understand and they gave him sin, something sour. Hallelujah. And uJesu bamnikeza i-sour wine, wathi mase esephuzile la, wayesethi uthi, "Hayi, sekufulfiliwe manje." Now I need you to understand ukuthi the only thing engayenza uNkulunkulu okwazi ukuphatha the sea ivuleke, okwazi ukuthi ama-Israyeli mecela amanzi athi abashaye itshe kuphuma amanzi, uJesu othi mehlangana with a Samaritan woman athi, "If ubuwazi ukuthi ubani ophambi kwakho, uzocela amanzi kimi, ngikunikeza amanzi othi muke waphuza ungaphindi wome." So uJesu, this same Jesus, methi lana, "I am thirsty," he was thirsty for the righteousness which he had given over to men to take over the sins. Hallelujah. What is the righteousness of Jesus, or what is righteousness? Righteousness, it is right standing with God. Walahlekelwa i-right standing with God. Namuhla, these days, sinenkinga ngoba abantu are not thirsty for right standing with God. Abantu are not hungry for right standing with God. Come on, come There on. are many thirsts out there: thirsts of lust, thirst of greed, thirst to fulfill whatever desires they might have engahambiselani noNkulunkulu. Abanye ba-thirsty nje because khona izinto zabo abangafuni ukuyithola uNkulunkulu, babalekela uNkulunkulu. Therefore they are not right standing with God. Praise the Lord. To Jesu la bathi, "I am thirsty," bamnikeza iviniga. I want to say, sengizovala, ukuthi the thirst that we need in these days, the thirst that we need to make sure that we quench these days is the thirst to be in the right standing of God. You cannot be in right standing with God ungakwazi ukufulfill ama scripture. Let me touch this. Only people who are right standing with God are able to know today that tomorrow that is for them. So when it says he fulfilled scripture, that means you already knew tomorrow today. But you cannot fulfill tomorrow today if you do not understand that you need to be right standing with God. Praise the Lord. Now, how do I become right standing with God? It is by this time, even now, to receive Jesus Christ as your Lord and Savior. A thirst for living waters within you. Thirst for something new, to be a new creation, a new creature enganikezwanga gama. That is a thirst engifuna ukuyimemezela namuhla ukuthi asilambele somele uThixo kulesikhathi samanje. And when you receive God as your Lord and Savior, you quench your thirst. I-thirst yakho iyaphela ngoba he becomes the rivers of living waters within you. And when he becomes the rivers of living waters within you, the presence of God overflows within you. And when the presence of God overflows and dwells within you, there is no sickness, whatever disease abangayibiza, abangathi corona noma i-COVID engakuthinta. There is no pestilence, there is no disaster that can come to your house, not because of. anything, but because of the power of the presence of God, because you have quenched your thirst with the rivers of living water and you are right standing with God. Namuhla ngithi kulawo makhaya enihleli khona, wherever you are hearing us, if you are not in right standing with God, this is the time to seek God. Awuyivalele ukufuna uNkulunkulu, awukuthatha isikhathi, umzuzu nje ukufuna uNkulunkulu, to be right standing with God. Awungacabangi imisebenzi, awungacabangi ibhizinisi, awungacabangi izinto eziningi zalomhlaba, but awukubheke nje ukuthi ngibe right standing with God, ngibe kahle noNkulunkulu. Muke wayenza lokho, konke okunye, oh, that comes by thirst, that comes by anything else, shall be quenched, and you shall not be a slave to sin, but a slave to the righteousness of Jesus Christ. Hayi, ungcono ukuthi sibe igqila zaNkulunkulu kunezibe zibe siyigqila zabantu. That is what I'm saying to you. Give yourself to God kuleli Phasika. Give your life to God. Surrender everything to God and quench your thirst with the word and the presence of God in your life. I thank you all. I thank you all in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Siyambonga uNkulunkulu.